Hamas uses civilian areas in order to protect its terrorists and infrastructure in Gaza. Concealed rocket launchers, weapons storage facilities, and command centers are located in civilian neighborhoods. Some of them are even located inside of houses. وعلى أن أي حرب برية قادمة ما هو إلا حلم للمقاومة. Operation Protective Edge has exposed Hamas' distorted priorities. The terrorist organization launches rockets from civilian areas. It also urges civilians to ignore IDF warnings before airstrikes and remain in areas from which they were told to evacuate. إبلاغ عسكري إلى سكان الشاجعية والزيتون. بالرغم من مبادرة وقف إطلاق النار، حماس والحركات الإرهابية الأخرى استمروا في إطلاقهم النار. لهذا سيقوم جيش الدفاع الإسرائيلي بالعمل بقوة وعزم للضرب من الجو العناصر الإرهابية والبنية التحتية التابعة لها في منطقة الشاجعية والزيتون التي تطلق منها الصواريخ باتجاه دولة إسرائيل. من أجل سلامتكم عليكم إخلاء بيوتكم حالا وفورا والاتجاه إلى مركز مدينة غزة، وهذا حتى الساعة 8 صباحا يوم الأربعاء 16/7/2014. العودة ممنوعة إلى هذه المناطق المذكورة إعلاه حتى إشعار آخر. جيش الدفاع الإسرائيلي لا يريد المس بكم وبأبناء عائلاتكم. الهدف من إخلاء المناطق هو لضمان حياتكم. كل من سيخالف هذه التعليمات ولا يخلي بيته على الفور حياته وحياة أبناء عائلته. الداخلية كذلك دعت للمواطنين لعدم الاستجابة لتحذيرات الاحتلال. ندعو أبناء شعبنا الفلسطيني وندعوهم للبقاء في بيوتهم. إنه اثبتوا في بيوتكم كما عهدناكم ولا تستجيبوا لحرب الإشاعات ولهذه الحرب النفسية التي يشنها العدو الصهيوني. Hamas is encouraging Palestinian civilians to become human shields for terror targets. أعتقد أنه أن يتعرض الناس وأن يواجهوا الطيران العسكري الإسرائيلي بصدور عارية ليحموا بيوتهم. أعتقد أنه هذه سياسة أثبتت نجاعتها في مواجهة الاحتلال. هذا ما يجب أن يسمعوا شعبنا. احنا مش اليوم نسوق شعبنا للإعدام وبنتفرج، لا، احنا بنقود شعبنا إلى الموت. When they encounter IDF forces, Hamas does not hesitate to place civilians in the line of fire, despite the IDF's efforts to minimize civilian casualties. Militant Islamist group Hamas distributed this video on Friday showing its fighters running through reinforced concrete tunnels while carrying military hardware. The footage comes after Israeli politicians emphasized the dangers of hidden tunnels in Gaza dug by militants being a major threat to border areas and communities. أخذنا 5 عمليات أنفاق. كانت العملية الأولى هي عملية موقع ترميد في رفح، ومن ثم عملية موقع حردون في رفح، وبعدها جاءت عملية محفوظة، ومن ثم كانت عملية السهم الثاقب شرق حي الشجاعية، وكانت آخر هذه العمليات عملية براكين الغضب في معبر رفح. طبعا كان أكبر هذه الأنفاق وأطولها يعني ما بين 350 متر إلى 400 متر، وأخذ يعني عدة أشهر، ربما تصل إلى 4 أشهر. وكم ستوقع من الخسائر الإسرائيلية؟ حتى لو اتخذ العدو كل الاحتياطات اللازمة له، فلا بد أن نصل إليه في عقر داره مهما فعل ومهما عمل. وهذا ما يجب أن يفهمه العدو بعد ذلك، أننا سنصل إليه، لأن هناك أرضا لا تزال محتلة عند الاحتلال، ولا يزال هناك أسرى، كل أسير أهله ينتظرونه. لذلك نحن سنعمل ما في جهدنا لتحرير هؤلاء الأسرى بكل الوسائل، ومنها الأنفاق التي نقوم بها حتى نستطيع بإذن الله تعالى تحرير هؤلاء. إنه صواريخنا موجهة بدقة إلى بيوت الإسرائيليين، إلى بيوت الصهاينة. Israel's forces have been focused on finding tunnels dug by Palestinian militants, which may be used to move weaponry or to instigate cross-border raids. إذا مشاهدينا، ما زلنا نشاهد وإياكم هذه الصور الحصرية التي وردتنا للتو لوحدة النخبة القسامية أثناء تنفيذها لعملية عسكرية ضد قوات الاحتلال الإسرائيلي التي تنفذ عملية عدوانية ضد قطاع غزة أسفرت حتى الآن عن استشهاد
242 شهيدا، وخلف هذا العدوان المستمر حتى الآن أكثر من 1800 جريح. On the morning of July 17, the IDF prevented 13 armed Hamas terrorists from infiltrating Israel through an underground tunnel. The tunnel reached from Gaza into Israel and would have enabled terrorists to carry out a massacre. תעשה אינטרטט רום לזזועים חסל את כל הציונים זזק בתכונה של ישראל סבר של אשליה ולא יוצלח עבד עליו הכלח ונלח חלף כי עכברים בשדה יבש קרבו במותם בירי תפתח סבר של אשליה ולא יוצלח עבד עליו הכלח ונלח In the video released on Friday, a spokesperson for Hamas's military wing said that the fighters were prepared for a lengthy battle and had made 250,000 hand bombs so that youths could throw them on soldiers instead of stones. In recent months, IDF forces targeted several other tunnels. There's no telling how much harm terrorists would have caused if not for these operations. في عمل التفجير اللي كان يعني يحيى عياش هو اللي بيرتبه، بعدين صار في تفجيرات، بعدين اصبح يعني تطور، وصلنا لحرب الانفاق، وصلنا لاقتحام المستوطنات، وصلنا لقتل عندك مستوطنين بشمارك فوق الحرس حدود، وقتل ضباط جيش، قتل مخابرات، يعني بترتيبات كثير، يعني من كل المحاور تم يعني ترقية هذا العمل، لانه كان اخر شيء طبعا قبل الانسحاب كان حرب الانفاق، وفعلا كان يعني حرب نوعية أنا بعتبرها، يعني أنا كانت يعني هي التي قسمت ظهر البعير. Gaza's tunnel network poses a grave threat to Israeli civilians. The only way to destroy these tunnels is through intensive and surgical operations, targeting Hamas's deadly infrastructure. The IDF must make direct contact with Hamas in order to achieve its ultimate goal: to stop Hamas's attacks. ציונים, לשרוף מחנות וחיילים, את ביטחון של ישראל זעזע, לחצוב להבות אש וולקנים, לחתור למגעים הציונים, לשרוף מחנות וחיילים, את ביטחון של ישראל זעזע, לחצוב להבות אש וולקנים. In a nutshell, it's this. One side wants the other side dead. Israel wants to exist as a Jewish state and to live in peace. Israel also recognizes the right of Palestinians to have their own state and to live in peace. The problem, however, is that most Palestinians and many other Muslims and Arabs
do not recognize the right of the Jewish state of Israel to exist. That's the issue. Why can't the one Jewish state the size of El Salvador be allowed to exist? That is the Middle East problem.